Дорооболорун күндү истээччилэрим. Мин Алексей Иванович Сырдык диэммин. Бу дьону эмтээһиннээн, сахалыы эмтээһиннээн, өбүгэ ньыматынан дьиэни ыраастааһын диэн, массыына ыраастааһын диэн, айылҕаны арчылааһын диэн араас өбүгэ ньыматын туттаммын сүүрбэччэ сыл үлэлээтим. Мин билигин кылгастык массыына ауратын туһунан кэпсиэҕим. Хайдах киһи массыына ыраастыан сөбүн туһунан кэпсиэҕим. Саха итэҕэлинэн туох барыта ауралаах. От-мас, кыыл, киһи-сүөһү. Хас биирдии от туспа ауралаах, хас биирдии мал туспа ауралаах. Биллэн турар, улахан предметтэр бары эмиэ ауралаахтар, массыына эмиэ ауралаах. Дьэ массыына аурата хайдах буолар? Мин манна илиибиттэн уруһуйдаатым. Бу уруһуйу көрүҥ. Манна дьэ бу массыына уруһуйданан турар. Бу тас өттө бу массыына аурата сылдьар. Кини буолла маннык сеткалартан турар. Бу прямоугольник сеткалар бааллар. Быһа холуйан саҥа массыына сетката 70 сантиметр буолар. Уһуна. Массыына төһө эргэрэр, оччонон бу сетка кыччаан иһэр. Уонна дьэ бу массыына хааллыбыт сиригэр, хомуллубут сиригэр Уонна дьон быһа аҥарбыт, дьон быһа көрбүт сиригэр бу сетка олох кыччаан хаалар. Оннооҕор 20 сантиметрга тиийэ түһэр. Оччоҕуна онно негатив үөскүүр, онно кырыыс үөскүүр. Ол иһин бавариялыммыт сиргэ охсуллубут сиригэр куруук массыына хаалла турар. Бу маны кырдьаҕас суоппардар билэллэр. Бу маны мин бэйэм илиибинэн, бу тарбахпынан Чуусуйдаан билэбин ити ити сетканы. Уонна итини ыраастыыр бар буоллаҕына алгыстаан 13 халлаан таһырдаҥа түһэрэн ыраастаатахха ити сеткалар кэҥииллэр. Оччоҕуна массыына куруук куһаҕаны тардыбат буолар. Кырдьаҕас суоппардар билэллэр, массыына куруук охсуллубут сиригэр охсулла турар. Үксүгэр ити хомуллубут сиригэр куруук хойут саалла турар. Аура магнит курдук үлэлиир. Куһаҕан тарда турар. Ол иһин кэлэн онно хаалла тураллар. Сорох массыына куруук кэннигэр хаайаллар. Ити дьон тыла буолааччы, дьон быһа көрүүтэ буолааччы. Ким тыла, ким быһа көрүтэ диир буоллахха ити кырдьаҕас суоппардар быһатыахтарын сөп. Ордук ити Кавказ оҕонньотторо мөҥүттээччилэр, эдэр дьоннор быһа ойутан киирдэхтэринэ тиистэрэ килэҥнии олорор буолар оҕонньоттор, Кавказ оҕонньотторо манна биһиэхэ Дьокуускай куоракка. Инньэ гынан ити массыына кэннигэр баар сетканы кыраан кыччатан кэбиһэллэр. Оччоҕуна Бу массыына куруук кэнниттэн кэлэннэр дьоннор хаалла сылдьаллар. Өссө төгүл этэбин, магнит чараас эйгэнэн көстүбэт эйгэнэн үлэлиир, аура магнит курдук үлэлиир, бэйэтэ оннук куһаҕаны тарда турар. Бу кэннин хардаҥа түһэрэн ыраастаатахха, кэнниттэн олох охсуллуо буолан хаалар. Сорох массыына куруук иннигэр охсуллар, ити иннэ эмиэ кэбирээбит буолар. Улахан саахал кэнниттэн улаханнык хомуллуу бардаҕына ити сетка массыынаҕа кыччаан хаалар. Аны туран гравий суолунан уһуннук сылдьыбыт массыына аллара сетката кыччаабыт буолар, оччоҕуна кини суолу кыайан туппат буолан хаалар. Баран иһэн эмискэ туора бырахтарын сөп, ону ыраастаатахха эмиэ уолу туттар буолар. Маны таһынан бу сетка баар массыына мотуоругар, массыына иһигэр. Массыына